sal brom brom jani ja poito khlaimano surulai tonga hasteni lugoro tamni himba thangnai 5 July o nongkhorjak sini tapo boroknang David Mora Singh hate topano hamjakna bagai botini lamrijak Agartala ni simi nongkore Delhi porjoto thana bagai yaba tabusu jora sogiyago dini bai 43-44 days omo hai cholai tongkha aboni bagai lugoro pelai ke wana jago de pelai ke boni bagai hai yogjago mokolo mukti keplong sini pukse sunapoti nokungo Delemra arti blog bai khobja khodrai bisini hadupa kamini lukorong piaba sung saiman kha bopelai ke sakos to manai te lumui tongkhano de kabangma pini sakawo ama hai dekto sakos to manphano dini hate to phane bagai himi tong honino hadupa kamini joto lukorong dini mokol mukti keblong khlaiye boni bagai sati sogai kaham kereng sogai jatung tei satung wate yakni katir tung tei sak kaham karak khiton tung neino lukorok tini surilayo boni bagai tei amasimia tei je mansak je pare mani bono tisa saya panan bagai bo donate khlaika aboni bagai belaike ojrawo hate to phana hamjak nairo surinani bagai bo asteni lukorok no koikha am bagai o jarawo sini lukorok nai jadi ini omang lina
hadupa kami ngon sini ani nai ni klaige na pot boni ma dawo jeng sini Sir David Murasin sini hado phano muthanga ni bangai asal Delhi hasalma yakungla thang komani boni bangai jeng sini mutai no suri lainai boni bangai jeng asal no suri laige bono je boni loge hinai borok no ayu kolok ke jati sing sapai sing saro chatrai motoroi khumotoi tiplasa do khabai motong jago bu borok ni sarno haya saya rei khlaige dukho do sakre khlaige watoi phaike sumoi nok bar ungai watoi no nok jalang thing satung tungke sumoi ungai saknu lang thing te yak beloi tongke mutai borok no yak koloi tui jalang thing esang no khulumung na ro jengtini ora boni bangai jati sok laige nor khuluma simin de tei kono chuba surok born bagai khedai khlai tei jengmung sasuk daya phana ora jati sakrai sok lai jal hatini tei boni bangai rang bo haini ora parani bisa ora elakani bisa te tukmani bono ro khlai janai rang nong ken ro sini borong bana ta ko Devi Murasin no ro holai ne chena bono ro kana jot borok je ara tangai je te ke mai khaisa ta ma te ba kal san tha nang te ro holai jana hambai